Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нохчийн дош. Башлам санна доккха долуш, йоккхачу тоьпалла чӀогӀа долуш, шаьлтаналла ира а долуш, мазалла ша мерза а долуш, неман бегах довха долуш, вешин белшах тешам болуш, йоӀ бӀаьрг санна хаза а долуш, ша малх санна цӀена а долуш, и ткъес санна чехка долуш, болат санна туьйсина долуш, мокхаз санна хьайн суй болуш, гоьмукъ санна тохар долуш, цӀоькъа лоьмах хьоьнар долуш, тарсал санна каде долуш, Ӏуьйре санна аьхна долуш, гуьйре санна токхе долуш, аьрзо санна хьежар долуш, берзан санна амал йолуш, ша мох санна чехка долуш, пехка санна кӀеда долуш, къаночуьнан хьекъал долуш, нийсо кхолуш шен сий долуш, харцо йохо лаам болуш, бакъ-харц къастош терза долуш, нийса дахар шен сица долуш, лелочунна юьхькӀам болуш, маслаӀатна дарба а долуш, мостагӀчунна шен бӀов йолуш, мехкарийн дог эцар долуш, доттагӀчунна лакхе йолуш, шен хьешанна баьрчче йолуш, воккхачунна хьалхе йолуш, мискачунна сагӀа долуш, гӀийлачунна гӀортор йолуш, кураллина деро йолуш, ямартлона шен хӀуй долуш, шалхонашца гамо йолуш, хӀилланашца догӀа долуш, сутаралла эхье йолуш, ткъа сакӀезгалла хийра йолуш, къовсаманна яхье долуш, шен дегӀаца оьзда долуш, шен синлаам маршо йолуш, сатийсамаш цӀена а болуш, лараманна собар долуш, дустаранна хьекъал долуш, пайхамарийн Ӏуьналла долуш, Ӏалайхиссалам, еххачу лорца Ӏаьмна долуш, адам дезар кӀорга долуш, хьайн гӀиллакхийн доза доцуш, Делах тешар меттара долуш, даьхна ду хьо, нохчийн дош. Эрсбен Абу-Бакар.